Natural Samoa water, the taste of nature. Unwind your busy day with a cup of royalty. Royalty, complete satisfaction with every sip. Soifo manuia whatalo whatu i le nganga whaaloalo Samoa i lau mai mo mai fo i le nei tū lau le aso. Whatalo whatu i le paia maulungo si o tātou atunu, Samoa nei mātunu mamau. Ia tūlanga o paia masā mawhai ngā masani e maluai si o tātou atunu i ona tūlanga whalupea. Ia mamalu whale tale relei, malu whale atunu utainane tātou whai ngā malo whaftai le atua. Ma tātou taunu mai fo i le nei fo i aso Lulu. Whātau aso wafe au matiute mga luenga masani eisi o tātou watano. E ile nganga maulunga ia sāmanuia me uma wafo i le whenga iai. Si o tātou watano uma le tātou taunu mai le nei fo i vaenga le vai aso. Ia o le tātou porkalame masani le nei. O le teimi ma le Tusitala, tai o le malo. Whongani nai fo i mtaupu uma walfontanga ale kapeneta sa usuia le nei aso. E iei wha moe mawalunga ia o loo manuia le tapo i maisi o tātou atunu Samoa nei. E maisi tā whai fia o le lalolangi. Mo mai le tātou Faasalalau ngā whātalo whātu fo i le pa ia maulunga i lau whionga i le presidene au au le tātou o Fosi i lau Tusitala a whai televisi. Tātou atunu mā loro sui fo manuia ia whapea fo i le mā VSS. O loutou pa ia ma loutou mamalu i ate o tau umo le au Tusitala. Samoa atoa. Mālor sui fo manuia. La so Lulu le nei, ia o tātou fontanga al tātou kapeneta masani. Sa whonoa mai ana le lai le itu lai, sifuru le tai au. Ia sei whai wina le itu lai, a whole toru i le au auri nei. Sa whasolo i lava tūlanga uma, pe ona iai mata au pu taitasi. I vai aso taitasi a wale, so ino le pule, whai unga whai, mai se whatuna inga mata au pu uma. E ala i whainga whai unga e tala whenga iai. Mai lea vai aso i le vai aso. Tai au nei, sa Feiloaiga ai le tātou kapeneta manisi fo'i o tulanga tofi fou. E ala i lunga i teitei whono ma board members uma o le tātou tanga luenga uma mwhala popotonga le tātou malo. Tofi ai nisi o i lātou e se furuma le ono. Nei le tai au. Ia whionga i teitei whono. Ia ai meise ia tulanga masani i sui o komiti ma pōta i tasi. Tonu whalapo tonga umma tātou malo. Pe lava sirifia o tasi nei pūlenga. Whai tonu o le tātou atunu. Whenga iai lea o le paia ma le mamalu. Mali in whai launga. Wharatua matausi. Nā tau te tau aveina, le pūle aina, ma le whātonu tonuina. O komiti whatonu. I te tonu o le tātou whainga malo. Tai au nei sa Feiloaiga iai, tō fia lo iai mwha mauni al kapeneta, na whionga ia tanga loa Eddie Wilson, o le taitei whono lea o le tātou nupi whā. Tō whā ia la vea, tu pai matuna iu lai la vea, tai whono lea o le tātou Development Bank. O la whionga ia pari si osi Hansel, o le taitei whono lea o tātou tālonga, whai tupe, Campbelling. O le sunga ia Teresa Tōntangi Lima o le whaatonu o le Development Bank. Tia tau loa si anga o le whaatonu o le Development Bank. O amitua nai whanga i valo Kenrick o le whaatonu o le tātou Campbelling. Papali Stephen Leuatea o le whaatonu o le APC. Maulolo Whata Wellington e Malifa o le whaatonu o le tātou Accident Compensation Board. Leilua tuutongi mai lei. O le whaatonu le tātou Samoa Housing,
Le lali mapu ona multalo. Whatonu le tātou whamatoto. O sa ungafa sa lesa whetu o le whatonu le tātou shros. O tupuola sa vave, sa polu o le whatonu le tātou shros. Whaoletane iona pao, whatonu le tātou Halapo Pitongo Va'a Samoa Shipping Corporation. Tangaloa Tupou Afa, le whatonu le tātou Samoa Shipping Services. Ma Robert Michael Rankin o le whatonu le tātou STA. Ma le fionga ia pali i William Nansen o le whatonu le tātou SPA, ia ma le tātou Pacific Crime Line. Ia, e tolu sulima isi Avanoa, o lea ua whaatulangaina e tauna maua mai ia se pepa ma le tātou MPE mo leisi lua tolu vai aso whaatutu mai uma nisi o avangoa o lewa uma na whaatulangatu mo tātou ports ma me uma a walwha moe moe o le whaatutu muina o avanoa i tonu o komiti whaatonu. O le so foi na whainga whono inai ia le tūlanga le tuina atu o le tino i tupe 10 miliona mo le tu malo sa fata. Salamumu sa fata, mo mua sa fata lua o lea ua whainga whanoina le so ua whaamatu ina atu ai le 10 miliona o la ua ili mo le komiti le vai vaenga atoa. E lainga tutusa umai le tu malo atoa. Ua mai e foi na whaitara noanga ma whaiunga, whai e le tātou komiti whaatono le tātou malo ma le sui le malo New Zealand. Ma vai ina ile lātou tino i tupe o la whamatu watu i se teimi ai le mai ala masina nei. O loo lunga foi o whaatara noanga le tūlanga le tupe ma le whamanuianga a le i tū malo si umu. O le whaua mai o na pasi ar kāpeneta. E se lava le 10 miliona mo sa whata. A ese foi le tupe mo si umula tōwia o le ua whatulanga i whatara noanga ma le malo New Zealand. Ia ua mai e foi nisi o tai o tangaluenga tai tasi le malo. Lo ua whaia le tūlanga o le whatulanga no kon kalate. A le a whailoa lo i ai nisi o whaiunga e mauai whaurulunga o mtangaluenga. Pea mtanga luenga wa onga, tanga luenga o poto mata mai SQA, e tainane fo i le mtanga luenga whata angam whainga whaipa. Ma la whalau roa lo i erwai asa fau pia mai on whiutangai, tanga luenga le pisa si, ma le loi si di mortapena ina o lato kon kalate. O le aso nafi sa whalau roa lo i ai le wha moe moe, o le tātou pulenga o le tātou tangata whainga luenga o le tātou malo. Ia le sa awai umatuai, ia le paia ma le maru maulunga o si tātou atunu. E whalau lo ai le manu lau ti. Ina ia whaia tests. Mo tangata whainga luenga le malo. I le tūlanga o lo nofo mama mai whala au whasaina. Mai ona nafi sa tu inatu ia tuai le tulanga halo ia ma whaasolo i lo testa na nafi. Ia ma tautino ai le tā ua le Neipol Kalame. Ma le Neipol Kalame ua whaatulanga ina e Afia mai tangata whainga luenga le tātou malo. Ia Afia i foi ia mata mai lava le Palemene, o nei le Palemia ma le Kapeneta, whaasolo foi le ofisa o whamsinonga. Ia e leto e lava sesi e tu e tau mua alo le whamoe moere nei le tātou malo. O le sa idia leo tūlanga lava peo na iai ia le whamoe moe. Ia awa le tau mawhai pea leo le puipuinga Samoa mai Faasalalau whasaina. Ia o le foi ua iai le tūlanga o le tātou taringa malo. Ia o lo tātou tari malo teimiri nei tūlanga taupi inga le Oceania. Ia o lea sa te tala fo i le lava yason te atu nei. Iai fo i lava noa, ta alonga lava nei wha malo. Iai lava lo na tā ua mo le
Atina eina o le tātou atunu ono le tele tangata whao mai. Me se whai lātou e awhia mai matala mai ao. Whaangatama, tau pi inga. O le o toi mamau fōi wa tāpena le mālo. Tino e tupe tasi te si marilua miliona. Tui nātu ma le tau vanga tere o si singa mea mamafa lalulangi. Lo tāpena fōi nei a tātou. Ma e le lai titi fōi nei wha moe moe wa tāpena fōi iai le tātou mālo. Wa le tātou talinga mālo mo le nei fōi wha moe moe tāua. Lo tāpena mai fōi se tasi o fontanga tāua sa pasi nei fōi kāpeneta ia o le ausua tusi umo le lalulangi. Whaia mai lato fontanga i nei tātou atunu. Alo peto tolu masina o lo tau fitu nai ono meo tupu le lalulangi nei taimi. Whaingata ai na pui pui tu langa ole. A moe moe le Feiloaiga ma mea whapena. Sa tala noi na foi le aso ananafi i le komiti tau aloa al kapeneta CDC. Tulanga o lo iai le tātou tāpenanga i le tātou sapalai o peniseni. Ma e te lele i tū tāua e tau waion tātou tāpena pena ni me lea. O lo watu mai li poti o lo tātou mawhai o na tātou o e pel tātou sapalai e o le masino yuni. Tau sanga le nei. O lo no winga o le tātou te malu. A mata tu nei si i pa ia le masino yuni. O uma na whaso o tai a tātou tāpenanga. O malawa mo le malu pui pui o le tātou swa ui awane i tātou sioki. Ua tāpena fo inisio tūlanga wa ai mamao. Tua tāpenanga o te tau na tātou whataranoa. Ina ia toi fausia nisi a tātou tane te tele. Ia wala teimi maso whapenei. Ina ia iai pere tūlanga le lava o le tātou storage. Mo pensini ma mea uma whapena o iai le whamoe moe le OPEC. E toi tu ina tuai nisi tālsanga alo ia. Ina ia mawhai o na tāpena tūlanga o le nanga whatau li maina o le tātou leo leonga. Teu wha leo leo. Stand by and reserve storage. Ia o le lava la tāpena i mori teimine nei. Mor wha moe moe. Ia po o whea lava e anga iai vevesi o whainei. Ia a o loo iai le tūlanga o le maua pēlo tātou atunu i tūlanga tau soau. Pensini, karsini. O loo mai tau ina pēa le whai ma pē le pawa. Mai leo toi nāma se la ina o loo whetu na i le ngā luenga te le te imini nei. I le tātou whalapo tongo el tisi. Mai leo toi mamau a e whai atu le lato Faasalalau. E le la ititi le tū ngā o le iai le tātou mta upu te imini nei. Peo no tau si le fia, e le la ititi fo le mta upu sa tātou whenga iai. I no fo inga na umanei, ona wa te le a whaina, tātou wafi te tele, le tai fianga. Polo keti e leila loi for se lau miliona Amerika. Sa whatino ai afi te tele lama wai anta tai mai fulo sau. E tai te le whafi tauli wa le anga uma le underground cable. Le sa saua i mai fulo sau, mai fianga e tau mai fulo sau. I taimine nei, ua fo ia le whafi tauli o le lava le sapalai o le pawa. Se furu lua afi wha leo wai te tonu le tunu. Peitai, ua umana wha le tonu afi, au wha le tonu waya of sota inga. O le whatoa umana tapena atu le waya o le sausao mai tai, i fianga e tau mai fulo sau. Au wha le tonu le waya mai fulo sau, i tau ngamanono, o lo sambalai mai ai le i tuisa sae ato Apia. E lai mafuai o na alu le mea le taimine nei. O lo tau sa ili po fea tonu o lo iele la pelea. Au nei waya umolo alu pito i lalo. Ma ele la titiri ngā luenga o lo tau mwhai nei le IPC. E tau te toe fo i waya e feo le lei mai lunga. Ina ia po fea lava le me tupu pe a wha le tonu o tātou underground cables. Au lai ia ia waya i lunga e masani na tātou sapalai mai il tātou il tisi. Paula valea ia o le mamoli atu lava o le vai malu i poenga si o tātou tino. O le lava e fi nau le wha taunu ino ngā luenga, ngā luenga le tisi, e le whaingo fie. Le voi tō te sisi la tu lava e ao ma pō lai whairi ngā luenga. Ono le tau sa ilia o se mea tonu e te tauna fo ad wha pi tauti. Awa umana ave le po inga, ia tilo ma mata i tū le lei.
e le whaingofia le nei taimi le whawhitauli o lo tula I mai pēr le tūlanga whaima wha le tonu le tātou pawa. Ia ai le alofia I le tūlanga masani o le tātou ono sai pēr, ono le tūlanga whai pēr ma motu motu. O lea ua uru whale ia tātou maketi I Savalalo, o lo ofetu unai fo I le tūlanga wha malulu fo I tūlanga o nisi sa awai mai tusi ele I awai. Ia o lo whata oto isi tātou whainga fau mo nisi tātou avano fau maketi fau. Ina ia ngawha tauli mai na pēr le tūlanga o le vaai ua tele tarasanga awala I titi whale na whai. Ia o le lawa tā pena me tauna o atu le vai sa fau. Ia ua alu le atoa le tātou maketi. Ato ai mal whao ngaino le tātou pāstop I tua. Ia o lo tau mwhai pēr me I tā le tātou maketi lai tā I whungalei. Ia mo le wha moe. Le whai uwhetu nai le tātou wasa. Tau mwhai tu whatasi me le maketi e tasi le tātou maketi e tala. Le lavau tā pena mal tātou whalei ai tā ele. Tātou maketi lai tā o lo uwhetu nai fo ina I tu whatasi o le wawa mautele. Ai a whaingofia na whaiwha tau o tangata le tai au le sa. A walta penango to na ima me wa pena. Ia, o le mtaupu muli, ia o le mtaupu I le fionga I le sui Palemia, e ala fo I le tūlanga o le whamsinonga I le aswana nafi. O le mea manino lava Samoa malau whafonga mai, ia ele mama ia te au nei le taitai o le malo, ia le tūlai mai o le whai unga le whamsinonga. I le Afia o le fionga le sui Palemia, ia te lupe on semo. E le tau ngofie, ma e whainga tā fo I le tūlanga alo ia, ona o le Afia o se tasi o le kapeneta. Mai se tasi o lo lima tamatau I le kapeneta ma unei o le sui Palemia o le tatou malo. Ia, o lo la lafo pea I le atua le whamawhanawhananga mai se fo le whamalusi au. I le fionga le sui Palemia, ono le unga o le usau le unga o le whamsinonga. Ia I fo le teletonunga o lo ua a mai lava le unga le whamsinonga I le mea o teletonu iai. O I e ta oto ai le fina ngalo le whamsinonga. Mai se le fionga le whamsinsili. I le whai unga o taunu iai lana whai unga le taupu nei. Ai a te aulawa I o te aitai o le maloe le mama. Ai sea ua Afia I le tūlanga o le pūlenga malo. E le lai titi. Ma e le teletonunga te le fo I se singa luenga o la toeftuna. E le whainga malo. I ono fesuia inga wa iei nei. Mai se ua se e le wa o le malo. O uma foi na whai tofinga. O uma foi na tapena la fua. O uma foi na tapena por kalame. Mo le silima tausanga. Hui o lea. Ia o lea tatia mo le nei teimi mamate tu. Ia o afo I tūlanga o lea tapa I erka peneta e whaua uai le fo ia o whaafita uli wa tūlai mai. Ia ala le toe whetu na inga o tofinga. Ia ai mai se fo I tūlanga o le whaafaingo fia ina o ngā luenga al ka peneta. O le fionga le sui Palemia o lo sau whai se tasi am ta ngā luenga o le ivitu ma le poutu toa leo ngā luenga te tele le tātou malo. Ma e le whaingo fie. Pea toi whetu na I fufuanga wa umana whatatia tūlanga lau te tele whapea. Ai o ui o teitei o le malo o te awa I le whaiunga wa mai e le whamsinonga. E lava le mea o latou teletonu latou iai. Ia e whapea nao na whaasolo le latou whaiunga. Al tāpenanga fo le kapeneta ia. Tāpena fo le kapeneta ia fo le mea. Ma tāpena tau mawhai fo ia nisi o whaafita uli. E ono a Afia tele ai. Le whetuna inga ma le suinga o le o tau nuu iai le whainga malo. Ai le mama ia tea. E Afia se tasi o poutu tō le kapeneta. Wa Afia le whainga malo. Iana whainga vai mana tonu whai. Ona o le wha upuina wha pēr o tūlanga o le tūla whono wa mai le wha inga le whamsinonga. Hui o lea ia tatia ia le ai o whina ngalo. E watu fo le nei tūla le wha malusi au ma le wha mawhanwhananga. I le fionga le sui Palemia. Yo in tātou nofo wala ai. Ia sa etu ua le tu nuu. Ia ono tūlanga o ngā luenga wha le malo. Ia ai pangā lea o tusitala wha pēr.
ia ia whaina ilo no foa. Mai se fo le whapa atu tūlanga i le tū malo whale alili, ia sa lava ma whaingata e lea vea. Tātou turi mata ia re rumanai, ato ma whauwhaulu loto foi, mai perfi le mua le tua taimatali i eili nei taimi, ia o tātou alo ma lia le tau whatoa fi le muino fina ngalo, i le ngata i le tū malo, ia mai se fo i le ainga, paolo mangafa, tai nane lau fionga le sui Palemia le whartua mana no whaaro. Ia, tātou Feiloaiga mai whanua, tātou tau pule pola le istūlanga iai, ia mwhaasolo ai le tūlanga i whai unga wo mai, a wā le whanofo fi le muina o si tātou watano. Ia, e pauna o nei mta upu, tei vānanga ai, le mafui e lea na rūrua nafi. Ia, wa tei wa, tino whanofo a whapea nafi. Ia e lūrolo le mafui. O se taimi mua le nei lo rusu tau sanga taru no whai pule. O unofo se me maulunga. Ai sa ruku whapea tu langone. Ia sa o matai tū lava, ma o vai atu i pito le whale. Ia wa matanta mo e soroisi. Pau lava le me sa o matai tū iai, pe wha matai se tsunami. O le malosi lena vai atu iai 7.6. Lena o sole tsunami tua. Ia o te ofo la u se le oso se tsunami. Ia e pise mea tō whatau ta. O le pise whe au le mo mori mai. O pole ungar whamsingonga lau sa o le whe au le. Ia, a so ia. O na i o wana manatu na wa. Sa o whapea ie. Oso lo whapea. Ia. O le si step o le fitu tesima le ono lea. O le tsunami. Ia e sau, e le tsunami. Ia, nofo ia tangata mawhawhau po whesa o lea mawhui. Ia te latu lewa noa. Tātou ainga Faasalalau. Tātou tera noa m tātou whasoa. Ini m tā upu e. Tātou e fsiri mai e. Wara tātou po kalame. Menangang whaaloalo. Malo sau no e lau fionga tai o malo. Ia, whaatalo whaatu nei tū lao le afiafi. I lau fionga o te fiafisili whamon mole le mata upule le 10 miliona sa whata whamon mole lau fionga. O no, o leo wa ta ue lau fionga. E se ia le 10 miliona sa whata. E se le tino i tupele la maua e le fionga o si Po ua ia se pe fia se tino i tupele la so soani ai mo le fionga o si whamon mole lau fionga. O lasa mai le whautuanga al komiti re al tato malo. E se al 10 miliona ia mo sa whata. O si umu pe ia 5 miliona. O le whaitau a wha. O le whaitau a wha ile na whata i tae na le la. Walu a whema on tupu ia si sa whata atoa. Pe ia ta i afe i le la loifo le afe le tangata. E umalele ia la tau a tos 10 miliona. Apena foi la tupe la na fufu mo si umu. E alana e fa tesimale. Pela te fa tesimale lua e si umu. Al tau ia le mau e sa fata la foi mau e si umu. O fionga, o le sila umta upu famul mole le ia fia mai umta upu sa e saunoa ia il taimi wa mawai. Toi tu loa tu lava le mta upule le uni la kapi famul mole la o fionga. O no leo te manatua le ana saunoa la o fionga. Na ave lau tusi le pulenga. E te tau na wha vai o ma le pulenga atua. Po ua tali mai la le pulenga i lau tusi famul mole la o fionga. Ia, ua tali mai. Ua tali mai o le aunga o lau tusi na ave. O e o loa afia por kiki. O le whaamamafa re nāno o vea. E le whai nai lātou o lae le o afia. Ai i loo tere tionunga. O i le na mafuaina na whapefa i unga limina kapi. Politics affiliations. Politicizing. O i no tere tionuia ui e taun whaamama le lau a mata na whaamama. Ai le i mauma. Na o isi a wale whamawai isi. O le alan tari mai e leo ese le sia wali.
I lela te tapena la tari ave iai. O ma foi na o mai le plestene ma tala noa. O vatu vai. I o tau alo fangia le mea lea o te tatalo atu ai. Langa i rena o au te tatalo. O le atunu ato. Hai tau te vai le mea lea na nau mai ai. Tu ura la kapi i lima o i la tau e te tau no e loke la kapi. Ai aua ne i toe o tu langa o le mea la vale tātou te vesi ai o no tu langa. Walai ma sesi e toi fia lango lango tātou la kapi. Ona u wha por kicking whai la te pi. Lela ave la ta pena la tusi. A mea nei e lua sa o tala noa ai le pelestene o le uni la kapi. Ale la langi. IRP. Ma le uni la kapi Australia le e mai le tupe le a tātou. E le mawhai o na o sei nia se mea. Pe ale wha ma maa ma wha sa o al tātou local issue. O le lava lawa uma na tārsanga mai le ringi la kapia Australia te mali. E ape a whatala nore tupe. Ai a uma na mai pere le malo e tuuai. Se ia whaai o tātou so lau pulenga le whai. Ma le lawa uma na uwhaia. A uma na vela uioenga tapena le tupe. Ai a uma na mai le tuu i se uma no mai umala i o le atu. E whai le tonu le melea. A whai lava la e le fio ese ia le wadi i lena o te talo e io ese. E mana o e ave la tau le uni tua. Ia whataria la la tau. A le mele o mai umai uni la iki umai. O mana o le mai whai le uni fau e a matai le mele. Le la ta atia le teimine nei. O uman wha manino wha mamalama i le mele na. Ma la whai la ua awea mai le IRP le lalo langi. O le mele la tatu o wo iei. A whai o le whatuina o le unifau e file mu ma le lei ele la kapi ma sanga tonu ele la kapi mo lumanai ave e ma le tupe ele la te wha a tami loa mai me whainga fau lea o le mena le nau nau ele maro e whatino a whai lava la ele ma nau la wuri leo e se ia we have no choice ele ma whai ona o whatino le mea le ma nau me au stari e zaini tupe a to e mai to e ave le mea o lo wha le tonu ele mea le teimini o whawhia no tala noa mene nei ana le leile pūlenga o la me lau musua i whai ana e tau te sirfia o le fina ngalo le atunu whai se iuni fau whai se pūlenga fau o le lau whai atu ave ese umai la tau le wha le tonu wai le wha moe moe e whai le me fau ia lela ele o lela la tapena lau tusi ave iai a mai alo o le nā. Ia nau mai lo la e toi wala uma iuni la iti uma. I le tunu ato. O wheo i lato fina ngalu. Whaftai lau fionga, toi tuli lo atu ala whamuli mole lau fionga. A whaila o e whatu ia se unifo. Whamata e le Afia ia whainga whaavaya le IRB le whapea mai tuto tasi lava ia le lakapi Samoa. Ele tatau ona Afia ile Afia ile whainga malo i tutonu o whainga whaavai le uni la kapi whamonmole. Ele o Afia le malo i le uni la kapi. Na ala na Afia le malo o leo mai Australia o ki saingir kupi. Ana whapea leo mai Australia. A mali Australia o sa o ringo la kapi Samoa. Pure lato. Ele sa ua fianga tasi. A leo mai Australia. A le saini malo. Ele stupi. So there is a message there. O le popole ngala. A whai uti saini. Ona toi avere o ale to sifia o malmela to. A wha le tonu mai la o e tua ia. O le malo. O le tiuti o le malo, ma lau vai whātai te o le malo, whao ngā le mea lea, e sort out ma fix et whaafitau li le tātou te. A se upu ia whaapeo le Afia o le malo, le ai, nā pāua le afianga lea o te mana o ai, wha mau popo po wheo ta oto ele fina ngalo, yuni umma o Samoa. A umalo, tōl tupe, pāua le mea le malo, o le monitoring langalawa, sengi le malo le krim. The government has a responsibility to make sure accountability and transparency la fight if atino le tupele ala runninga ia se ola tau ele nga tia ha so tai uma vidi mai tana umanga
Piri uma mai tamata alo umalai New Zealand na voto vai etu saunonga Bedlam. Tamatua i umalawa le manu Samoa. They are all look forward. Mo swinga le. So le la tena una nei i le taimi o le swinga wa leva o na tatau o na fight. Mo le tulu. Ilo Afioga o la tau po muli fa moli. Hallelujah o to mana tu atu le vaitaimi o le palemene fa moli la Afioga. Le sa esa no ai tulanga fo i siaki. Le fa pe le tu wa i ai le suita ita o le vainga fa upu fai le JPP le Afioga ia fonto e le Afioga fa moli. Pe mawhai ona e whaamalama atili mai pe sina whaamalama anga o le mita upule whaamolmole lau fio. Ia, e rei whaapea no uso ona whaia upuna le palemene. Nā lana o tā ua le mena nā, ona e te le isi mea e alia i mai ei tua. O le mena o mana o i loa i tua. O ina i loa ai. E le itai teile le leil va ingo le account le. Al fono fa vai le. Mantua fo finga fa vai el malo sa fai. To todo sei, to tau sei. A tawana ile sei ni fa pito ale sei ni te telefon. Ele fenta la stupito. O isi sei ni to do, o sei ni tu lo lava e fa popo. Sei ni lo te telefon. O lo la tele to nunga no tele no au ye. Ale sei ni te telefon, ele fenta la sia kielo. Ai o vai tu. E ana to rua tanga tan sei ni siaki. O ina mauti no ai. E matua fata mala le handling o le account. Vai mai. O le mena sa turi loina. O le ale a wala tau ave te telefono na tuti. E pui ele. Tu stuperi tu malo. Lo mingo so se ven karal kope. Ko kasi pe ko ro te can do it. Ona ya, ele fati no au la per tu la fono na fatu ai. E to toru tanga te tau na sai ni le seki. Mai fo isi mei tu o tere mana tela tu te mine nei langa o pusa fai tono le palemene. E me tele no fa palemene upu la fo me umasa tele no ai. Ala nganga sa ola vai ele isa vali le fono fa vai le ia inga o account le al fono fa vai na fa ta atia tu ntanga luengo tinamta mai tai. E te tauna mecha sai ni ele. A te fono. E ale mai tau atu. Ia, na to rua tangata ia na mai lungole. Ai e la mei tu atu tire mana o e whata mara tu te o mangi o isis whamsingoka. O la uwa ai, ia, tu lou lava. E le te tauna mawhaina tala na tangata sto, rua se tupe. Pawana o meno mana o tutu loa. O tupe, o le fono wha vai, e te tau, o na vai, o le tiutera te fono. Ele meta o le payment voucher. Ele ngol tangata e siaki o le mafuanga o le payment o numelo o siaki o le awhainga o le tupe. O le tangata na prepayinga le payment voucher. O le tangata na siakia ma le tangata na confirminga le approve. Ni meta o le mena avel tupe. O le lawa o lone, ele ai masena mena fai. O minga nga wako o kusiaki kau fai sengi poengi sengi o lokala. Ele o le wha vaere na o le melen turi nei le wha ainga whaare lei. O tiu te wha tei fono. E wha ieri ta upule. O lo ula natal tu nunga i whina unan whai sa tauna tu lai tei fono. O ial tei fono. E na te vai, e sao ma mei an whai. Ia ma oifo, e semen wha ai tupe. O ai la le fault. Sa tauna tu lai tei fono e wha isaki e pe sa tauna whai. Le manono Afioga faafetai folosaga o le tatou e le tisi e le ua manino nisi o mataupu sa fiafasili ai ae o le tulaga ai ua pagatia le atunuu o le tulaga o faaletonu o le tisi sa tatou talanoa muamua na e saunoa mai ai na ua o underground cables ia faaletonu ma a le o le lua olua valu lua olua fitu lua olua valu fatoʻā atoatoa ai ona lelei ia le tatou e le tisi. Le lawa tūlai mai ma le sifa fitau li fold nei. La expectation ala ma lo le time frame ona toi fa le ato ai le tato el ti se fa mo.
A fo ilen tātou tera noa ina ua tutupu whaapea o le power supply. Ina ua fail tai fianga. O leo tātou o maere se fururu afi. Ioe, se fururu afi la for the power supply. Ua uma le power supply, lewa ma losi tātou power supply. Au whaale tonu feeders, whaale tonu ia cables. Underground cable le sapalai mai ia le malosi anga o afi le fianga. A nga isi afi le ifulo sau. Sapalai lolo le tunu. O le lawa umana fix le cable na lenga sau mai tai fianga ifulo sau. Au oki le cable le sapalai e tuai fulo sau i taitau ngā manono. Same problem. Lentau fixi i fianga. Sa wale underground na sa wale underground na ngata i maleta aluma kirikiki. Ko sa wale si underground nga korosi me konga maleka apolo sau i furo sau. Leo toi felelei umai lungo le ea waya na sa underground ongo le sa kau su e po fer kongo. Awa awhai e ongi koe su e koe eri a ko ale me kau kai fianga. O le taimiri ni, o la e o le APC e lo wingo le mea o ye koe eri a koa mai a furo sau e kau i kanga maunga. It's a big work. O le whawhita au rira re, this is another new challenge. Leo toi sau taimiri nei. Ia, ele tau whai atu. A le whamitalanga nā mai, ele i le leile whaatino ino le whaatatianga waia ia i lalo. Ia la tupo i lalo mea lea na wa lati le vawe mau le me mo vai moso lana mau le mu o waia ia le na mau nafi. But ele rope ke o uma vai moso e koe oso ile foi lanto e pe foi na po. Ele umalava la ona motu from part to part e kau kai ka nga mau. Le sa fasilfa mo i le to building ngai. No ngai vai asoni e pelo mal power. Normally angang pe a fitir ko generator. But olena mai tau ino le omi o pe ele yola le tau generator. Ola le tau langa e o e fele maintenance o tau whamal. Fisa o tulo foi lava o kaure lava foi lo msa. O mea nei, ele ni me tau whatonua. Eo, au maua atua nafi. O pe le paua. E le ise kiso i kongo lefi. Tu esu atu lefi. E pepe uma mao lefi. Ya o le lopo la le si au tala la te fai. La ngo le e tanga te fai ngā ruenga o le la tau le mta fai o le vai mea. Io e o te le lopo la le si fa mtalanga la te fai. Pe to e tau fa tonu atu e le mea o it's a normal thing to do o le siaki. O ineire no foanga i le te tau na yeise a tole leia le tu la o fa ola la mori wila e fai o ngā ruenga i. Io e. Ia, o malano wa mia umma ia le mtanga luenga o tupe fatu vai. A fa le tonu rola e wali i le fefe o isoro i. A main tanga te mfain fati nora ngā luenga lea. Ele mfain tato wo fa pea. E ta tauna vai o to tonu o lifi. Nai tau te feo i mai lifi. E a pea wak se ka peka le lei. Laku sesi se isoro ko kongu. Fanga se e freshna. Ia ma mea umu fa pena. Ia o kako rifi. Pengi rifi le furu o kako rifi. E tau whaatonu era nā mea. E tau, ai mantua o le whale nei o le whale leti. E a kou kari e ngai kou whio ima o kou kongorifi. E ta tau. Whaatonu ngā nafi. A le ma whairo e lātou, nei na whairo me le su, e meni tangate o me whai me ia. E mata ngā o le whale o le mālo. O le whale o le tātou te o mai. E le ngate nā mālo mai whafo ma tangata uma. O ki nganga vai a kua o makua mafunga funga le foloa o le rifi. E o ko kongo ma mea pipe mo li. Ala kua i pei fewa levan ka kaunga fai. Small little things. Le tuasu la e tupe fa fau ma mea ma fai. E atu ngā mea na o isi keimi kasi ale rifi e o le fasoro a koe. E nga poloka role ma la rifi nganga pea le pao poloka ma la rifi. Ia e koku lei o e whao ngāle lifi māsanki. O ke la koe, o fōri ngāranga koe suka o sanka rua, o rea kau kei. Ia ui o lea, ia lau abatu lau wha malo si au le. Pulenga mtanga luenga o tupe se ia lofa ia. E leo se mea tau whaatonu wina le nei mea. Leo o arsa runga o lea koka i runga le whalo le malo, o kau wha kongu aku. Malo fo ile soifua.
O te fiafsili atu o le mata upu muri o lau folasanga lau fionga. E lea wa e sau noa fo i le whaingo fie le whai unga le wha amsinonga lea ua avanoa ai le no foa la fionga i le Sui Palemia. O se tasi sa lima matau i ai laua fionga ma le tātou whainga malo. Ea, o le asela ngona o i laua fionga le nei taimi o e loto tele pa u se toa to e tu se toa. Ia, e whaarisa o tu lava i lo langona whateita i le malo. O tele o fia, whanau noa tele. Aisa, o wa fia se tasi o le kapeneta. O te ai fia o foto e lupe. E lupu sa o nai rin whaina nā tia lo langona le melea. E o e peo no whai atu o tele whaatau matatau i le unga le whamsinonga le usau. Ia, o afo i tūlanga le whai unga wo mai. O le o tatou ngau malea wai. A e le whaingo fia i a te au le tangata le wa fia. O lau Sui Palemia. O le setasi o tangata sinia o le kapeneta. Io e whatever fo i le tau mwhai mai o lono no fōa tau tuaina o siona i tū malo. Ia le lava e tau folo mali. I le tūlanga whata i tai e mamuru setasi o lima po o tūlou lava. E te langona. Langa e te tua ia i otherwise wa e moa umana mamafa. O me uma isa amo te rupe leo te whati tie. Te whati tie mai urunga le temine nei. E alo langona pere nganga siri atu ia te auro wha malu si au moia mo le temine nei. E alo tau mwhai pe tau awela ngā luenga. E mal wha malu si au vanga wha whai. Tonu se i taunu mai i an whaasero le po le altu langa o lei ui ai le whaatulanga no le unga. Se i taunu mai le unga se i wha iri po le altu langa i ai. Tulanga whai ngā pālota. Pen whaintu alu whai ngā pālota. Mea mwha pēnā. E an tōti mata leo leo penga. Alfa moe moe lava ia te au le taitai le malo o te le tulau lava o te langona ina le mawhatia o le fionga le ri Sui Palemia. So lea na mawai atu nei whamon mole lau fionga. Se tasi o sui ofisa sili lea sa sau noa lau fionga o lea sa watu i le whaase e atu i le ofisa o le loia sili. Po o aile mtanga luenga am whai fo i ona whai loa whamon mole. Le loia sili a le mtanga luenga pisa sina mai. O wha maonia le solia o tu la fono uma. Wa mio e solia ai whainga wha mai o tangata whainga luenga le malo. Ea, a le whainga nā mai, whapea mai. E avela vanua tue whainga luenga, matongi la whetala. I le waaira al kapeneta. O le whautua mai, mwhailo mai, u wha maonia o masori ngā tūlafa. Ai tue whapea mai, e tue avela vanua, matongi la whetala. O lana winga, e leo whetau i le whautuanga lai whai mai. E sori la tu la fono, wha maunia, a te whai mai tu awela wano. E le whetau i, a lau tu awela lo le. I sa si wa tolu a wanoa, e tolu whai unga whai. Awela wanoa, tu wha whenga luenga, wha mangalo tongi la whetala, pol wha malolo. La tau te le mea la le si vaenga o le. A whapeu whautua mai ka peneta ua soli tu la fono. E tau lana la toa mai al whai unga whetaui. Tu sa mai whai unga lea mai, mai whautua unga lea mai. Ai la tau tele i whaia. La lana mafua na tu e whafo i le pisasi mo le lato tutu unga. A le vala lava le tasi. E te lea hai a inga o tu la fono le pisasi la tu e whtuna. A pean tatu terenofo te leo temi. E pe e whai ma alo whanga i lato e soria tu la fono. Tans whainga luenga le malo. E mele nei, le mele lea. Whamangalo. Tongila wafeta la. Ia, sao oe ma atu.
Ai whawhere so tu la whono leo commit. Whawhere crime leo umana whai. E pe ono whatu e te tele. E le lai titi isi me mua vo. Nasa whainga luenga e whaila ko kongkaraki kongolu. Tanga luenga malo. Ia ai peisa alu wha le lo ngala whapea. Umana avele tu alalo lo i sili ko e revise umana mele e le whea. E le whea mo e whainga luenga malo le wha maoni. E la tu ngā mele tu lou lava. Nau nei loa lava wa maua tu i ngimoro. Ke ia le si makausanga e wakwa koe rima. Na le whea le tu mai fo le tu maua si avano. Ai wha whea o tō ia wa lewa nau tō ngā rue mo tō whea ngai e pēa, mawhai e pēa. Ai le tu mana mia le māloni tangata whape nei. E leo ne tangata fo le tunu o le tele lava tama whanau. Uma mai a unga le tausanga. Ma le tausanga. Ai o tu la fono le pisasi. Ia. O le la tu e lauri liu uma ina e awala nei tu e le melea. O le whape na ma le mela lea. Aua nei tu e o la whatautala nisi. I mea le maro. Ia, a whapea e tu e se si fisili. O le atu le ngang whaftai tele i lau tō whiongo Tusitala umole. Ia, sauno ia. Pe e atangia mai e le malosi tu la fonga ona ave ia i la tau ia le whaamasinonga. Awa e le whaupea na sauno, le tele mata au whapea tutupu. Ona o Faasalanga lava iau ise whamalolo. Ai le se mata upu wo o tu la fono. E le ai ma se mata upu. O nei foi. Na mai le whai ungar susu engale na whai sui al kapenete forensic audit. Nei. Ma le la wo na whai unga e te tu atu saolo i limo lo i si le whatino me taun whai. La ua maua ia inga ma mea ma mongo lana wha maunia nel kapeneta li poti le na whai tu atu saolo i limo lo i si le whatino me taun whai. Mai e te lele le mea te tau o na review. Ioe, e peise mea foile le ngaunga whaakaka mai o se mea whi aia rengi ngifo. E le se mea le lei le tūlanga na ona whaatata mai, e le se mea me whaina. Whaiani au lape whae te ete o maitanga ta umari mea lea. Ai o laua whatūlanga tasi lava le aunga malwa moe moe. Ia ina ia malupu ipuia. Ma ia aua ni tu e whai e nisi ni tūlanga le tāle whengai. Whatol tu la whono i tupe le tātou malo, ma se tala malo. Ia, mo le atu le ngang whaafitai tele lau mai mo mai Samoa. Nei foi tu lau le aso, ma le taum whai atu pēa tātou Polkalame. So mai le atu ai le whaasolongo le nei vai aso. Manuia fo i whaiva ma tiute mga luenga uma. Olo o tala me whaasolo iesi o tātou watunu. Awa fo i whaamoemoenga uma mo le tātou watunu umore lumanai. E watu le whaamaisenga al tātou Polkalame i nisi fo i o e na awinatu i atunu umamao. I aina i ngase tātou na watu i New Zealand. Ia mai intia ua maari liu. Aile i whaia la tau tonga fitinga. Se aso le vai aso fau. Ia uwha moe moe. Tue wha fo i mai eo la tau tino maari liu. Wha mai se le atua. Ano tau whainga le tātou malo. Ia ina ia tu inatu ngase mo atunu umamao peita. Ia o leo ngā tusa ma le fufuanga ma le fina ngalo le tua. Ia manuia tele fufuanga Samoa le nei fo iaso ma le whai ungo le nei vai aso. Tātou Feiloaiga o le tātou waso tatalo le nei ma le napongi. Tātou Feiloaiga ile vai aso mua. Ia lofo ma le anga le leo le tua. Whaaftai le tātou au Tusitala le whaatasi mai. Whaasoifuia me ia manuia le nei fiafi. Most natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Skipper Tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today.